Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ i ɣur d-nuɣal i tikkelt nniḍen akken ad d-nefk kra n yisallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, ad d-nefk isallen ɣef temdint n Tizi Wezzu, ladɣa ayen yeɛnan isqaren la grève générale deg wass-is wis tlata. Ad d-nefk diɣen isallen sya u sya ɣef wayen yeɛnan tamurt n Lezzayer, ladɣa tamsalt akini, tebrat diɣen i d-issufeɣ neɣ message i d-yefka diɣen uselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Ad d-nawi, donc, ad d-nawi ɣef tsertit nécessairement. Donc, d aya ara d-nawi akkit di tedwilt-agi, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. D acu kan, uqbel ad d-tessiwlem, ad nebdut s kra isallen, ihi, sya u sya, ǧewteɣ ar d ad d-nfak aqeddem isallen akini, bac ad d-nuɣal ɣur-wen. Ihi, di lmezwir, ad d-nawi ɣef la JSK, ad tettheggi iman-is akken ad telɛeb timlilit-ines ass n 16 neɣ 17 mars akini, di Lemdeyya, à huis clos, ulac wara iḥeḍren, menɣir les staff techniques, les deux équipes, d wid mi yesmeḥ lqanun, ladɣa ineɣmasen. Tettheggi, attan tettheggi, ɛla ḥsab isallen i d-yesseffɣen s wudem unṣib di la page Facebook n la JSK, sɣur imḍebbren i yettabaɛen tamsalt-agi-nni, la cellule de communication n la JSK. Ihi, ɛla ḥsab-nsen, aheggi yetteddu akken iwata, bɣan, ama d ileɛɛaben, ama d imḍebbren, ama d wid d isleɣmayen, asleɣmay amezwaru akked wid d imɛawen-is, bac ad d-rebḥen dihina di Lemdeyya, c'est l'occasion imi timlilit ad tili à huis clos. Ad nɛeddi dima deg wayen yeɛnan la JSK, ad nɛeddi ɣef la prospection, la prospection n les jeunes talents de les U15, U17 et U19, ara yebdun akka, ur ttɛeṭṭil ara lḥal, deg wussan akini zdat-neɣ, taggara n meɣres, ffɣen-d les programmes par région, xemsa les régions. Ma tebɣam ad d-nehḍer fell-asen, ad ten-id-nesɛeddi akka, ad ten-id-twalim, anda ad d-tili la prospection di tamiwin akini n lwilaya, atan ur d-yeffeɣ ara, voilà, atan yeffeɣ-d dihina. Donc, ad d-yeffeɣ par région n la wilaya, anda ad d-inin wara d-iwqet, kul amkan xedmen-as la date-ines. Akken d akini tama, ad nebdu i tama tamezwarut, waqila d takini. Donc, tamezwarut, la prospection akini, qqaren-d ṣṣḥab la JSK, ad yili, aucun jeune sera retenu en dehors de cette période. Lmeɛna-s, win ur d-ṭṭifen ara la période akini, c'est pas la peine ad yeḍmeɛ ad yekki di la JSK di les périodes nniḍen. Le programme de prospection pour les jeunes hors wilaya n Tizi Wezzu, ad d-yeffeɣ mbeɛd. Wid ileɛɛaben ifazen neɣ ixulaf ifazen, ad bɣun ad d-kkin la JSK, mu ttilin ara di lwilaya n Tizi Wezzu, nutni ad d-tas une période nniḍen ideg ad sɛeddin, balak ma sɛan zzher, ma yella fazen, ad ten-retenir. Le programme de prospection des U12 et U13 nés entre 2017-2018 sera communiqué ultérieurement. Une autre phase finale et décisive sera par la suite programmée pour l'établissement des listes définitives pour la saison de 2019-2020. Meɛna-s, une fois yella akkit le programme prospection akini par les cinq régions, Umbeɛd ad d-yili, donc, ad d-yili, amek i s-qqaren, une finale, anda ad d-xeyyren wid dɣa ara yekkin di la JSK, bac ad kecmen ɣer la JSK, ad kemmlen amecwar-nsen. Ihi, le programme, ad nebdu di Tigzirt, Makuda, Wagnun. Donc, la prospection ad teɛnu di stade n Tigzirt, les U15, di le stade n Tiqubbaɛin, les U17 et U19. Les U15, ass n ttlata, 2 yebrir 2019, à partir de 9 heures. Les U17, ass n larebɛa, di 3 yebrir, ɣef 9 diɣen. Les U19, ass n lexmis, ass n 4 yebrir. Donc, d wakini, donc, win yebɣan ad d-yekki, ilaq ad yili titulaire d'une licence, donc 2018-2019, ad d-iprésenter une photocopie de cette licence, plus une photocopie de la carte d'identité, ad d-iruḥ avec une tenue sportive, ad yili deg umkan ssaɛa uqbel ad tili la prospection, lmeɛna-s, uqbel, ɣef 8, uqbel 9. Donc, wakini pour la région n Makuda. La région nniḍen, la région, ad s-nini, la région Buɣni, Mɛatqa, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, Wadia akked Wasif, ad d-tili ihi ass n 21 meɣres, ass n 24 meɣres akked wass n 25 meɣres. Tzemrem mbeɛd ad tafem programme akini di le site-nneɣ neɣ di le site n wiyaḍ, le site neɣ la page Facebook n la JSK, ma ur tt-kkisen ara, ad d-tili dinna. Donc, wakini, umbeɛd, la prospection n Tizi Uzzu, Bni Dwala, Draɛ Ben Xedda, ad d-tili ass n 27 meɣres, ass n 28 meɣres, akked wass amenzu n yebrir. Dima ɣef 9 ara d-yili, ad d-tili la prospection akini. Umbeɛd aya, ad d-tili la région n Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten, At Yenni, Iferḥunen akked Miklal. Donc, stade n Larebɛa n At Yiraten, ttuɣ ur d-nniɣ ara wiyaḍ anda stade, ma tebɣam ad t-id-nini umbeɛd. Ad d-tili ass n 21 meɣres, 24 meɣres akked 25 meɣres. La période neɣ la catégorie taneggarut neɣ la zone taneggarut, Iɛeẓẓugen, Buzgan, Tizi Raced, Aẓeffun, ad d-tili les U15 i stade n Friḥa, ma d le U17 ad d-tili di le stade n Tizi Raced, donc ass n 28 meɣres akked d ass amenzu n yebrir, donc les U17, akkagi. Donc ad d-uɣaleɣ kan ar Buɣni, Mɛatqa, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, Wadia, Wasif, les U15 et U17 i stade Buɣni, les U19 i stade Mectras. Voilà, ma d Tigzirt n Natid, stade Tiqubbaɛin neɣ stade Tigzirt, Tizi Uzzu, Bni Dwala, Draɛ Ben Xedda, stade Tadmayt akked stade Tirmitin, dinna ara d-yili akked leqdic-akini ameqqran. C'est un programme annect-ilat, neɣ amerkanti qqaren kra. Ulac programme amerkanti, lḥaqiqa, amerkanti lmeɛna-s d idrimen. Ihi amerkanti, mercantile. Aṭas i yeqqaren ahil, imeɣnasen akken neɣ iheddren ama deg ṛṛadyu, ama deg tilivizyu, akken ahil amerkanti. Netta ulac ahil amerkanti. Amerkanti d win yesɛan idrimen. Donc, ahil annect-ilat, annect-ilat, meqqer aṭas, meqqer aṭas, annect-ilat. Tagi d taqbaylit n ṣṣeḥ, tagi annect-ilat, wellah ar annect-ilat. Xedmen-d yiwen programme annect-ilat. Mačči amerkanti, amerkanti d tadrimt, c'est-à-dire yerrici, yerrici, riche programme, rran-t-id di tefransist ar teqbaylit, riche d amerkanti. Riche, markanti. Netta s trumit, ma ad d-tiniḍ un programme riche. Mais riche, yesɛa le sens-ines, s trumit, riche, meḥsub, il est important. Mais s teqbaylit, amerkanti, mercantile, voilà. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, une petite précision n teqbaylit gar-aneɣ kan, ttwaliɣ dihina Lamin Solo yenna-d azul a Dda Muḥ, azul, Arezqi yenna-d bonsoir monsieur Belqasmi, bonsoir ay Arezqi. Annect-ilat, ilat veut dire mammouth. Ah non, xaṭi, annect-ilat. Yenna-d Arezqi, annect-ilat, ilat, annect-ilat, ilat veut dire mammouth. Non, mammouth n tmaziɣt, balak semman-as tura mammouth n tmaziɣt, mais annect-ilat, annect-ilat, meḥsub meqqer, meqqer aṭas. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-rnuɣ ɣef la JSK, ɣef la JSK ad nuɣal ar le stade neɣ ar le gala, match gala Royal Plaza présente, match gala, ur nesɛeddi l'affiche, ad twalim l'affiche, atan tettheggi la JSK, ad terzu waqila le 22, le 21 neɣ le 22 ara terzu la JSK, staff technique, akked d wid ara yeddun akked d ileɛɛaben, ad rzun le 21 neɣ le 22 ar Fransa, kullec ihegga, wwin-d les visas, wwin-d kullec, bac ad d-ilin i lmatch-agi, gala-yagi-nni, gar la JSK d Red Star. Ad iniɣ kan, ɛla ḥsab akken nesla, mačči kan d abalun, d match, yella ad ilin iḍebbalen, ad ilint une rencontre gar les joueurs d unat, d wid ara d-iruḥen. Donc, wid yebɣan ad rzun, ilaq ɣiwlet, ma yella ur tréservim ara, d lweqt ad tréservim, c'est à partir de 25 euros. La billetterie, nnan-ak ilaq ad réservim online, donc, yella fnac.com, carrefour.fr, francebillet.com. Aucune vente sur place, uniquement en prévente. Donc, voilà, twalam-d l'affiche-agi-nni, anda tzemrem, ma tebɣam, ad d-tḥeḍrem tignatin, temlilit-agi-nni. C'est l'occasion ad tuxmem, ad tkemmlem, ad terzum, ad réservim uqbel ad ken-ifat, uqbel ad ken-ifat lweqt. Voilà. Donc, d takini, bɣiɣ ass-akini, en exclusivité, wwiɣ-awen-id dagi Kabylie News Télévision, newwi-awen-id ttṣawer n le stade n Buxalfa. Atan yebda yettbin-d, neṭṭef-as-id ttṣwira mebɛid akka t-id-tettwalim, le stade n Buxalfa, la toiture-ines atan sersen-tt, kullec ires, i ukessar, les VRD neɣ les voies réseau divers ttbinen belli qrib ad fakken, mais mazal lxedma, d acu mazal, azal n wayyur d nnefs bac ad yaweḍ le délai i d-nnan, nnan-ak ad yili, ad yefteḥ akkagi di taggara n wayyur n yebrir akka zdat-neɣ. Donc, voilà, à partir à la fin avril ara yefteḥ unnar-akini i d-izgan di Buxalfa, rrif n Buxalfa, mazal ur s-fkan isem, mazal yeqwa uheddur, amek isem ara s-fken, amek, ma s-semmin akka neɣ akka. Voilà, atan tettwalim tteswira-ines, ṭṭfeɣ-tt-id iḍelli takini, i s-ṭṭfeɣ tteswira-yakini le stade, ṭṭfeɣ-tt-id mebɛid, voilà, c'est comme si am ticki ṭṭfeɣ-tt-id yiwen di l'avion. Donc, voilà, waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, waki c'est un terrain mitoyen, c'est un terrain en plus, ad yili deg-s lbasket, ad yili aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, ula d waki ilaq ad t-faken, u balak ad d-alint leḥwayeǧ nniḍen dinna, deg unnar-akini n Buxalfa, un grand complexe sportif ara yuɣalen, llan wid iḍemɛen ad d-ssalin dinna, la JSK teḍmeɛ ad d-ssalin un hôtel 4 étoiles neɣ 5 étoiles, bac tirebbuyaɛ ad ttruḥunt ad xedment dinna les stages, u ad tessekcem la JSK ma iṣaḥ-itt-id, ma tefka-yas-d ddwa, parce que c'est une SPA, une SPA, elle a un caractère privé, c'est une société par action. Est-ce que ddewla akka texṣer deg idrimen ad ten-tefk i ccarika yernu privé? Est-ce que c'est normal? Ur neẓri amek ad ḥaǧa ma taɣ-ji azekka, wa d-rembourser idrimen-is, ur neẓri comment ça va se passer, neɣ ad tefk d akka kan akka i la JSK, imi d la JSK, lqanun ma yesmeḥ aya, ma tuɣal lqanun, akken qqaren akken s taɛrabt, lbeq ma yezɣuc, parce que un terrain, c'est un terrain, parce qu'il y a des dividendes, il y a de l'argent à gagner, anda ur neẓri amek la gestion-ines, amek ara tuɣal ar zdat, lmuhim, mačči d wakini, lmuhim, ad tesɛu la JSK anda ara tleɛɛeb, anda ara tettunṭrini, anda ara tessekcam ttawilat isi ad tqabel ar zdat. I wikini akkit i d isallen i bɣiɣ ad wen-ten-id-awiɣ ass-akini ɣef la JSK. D ṣṣeḥ, la JSK, nhedder ɣef la JSK, i lweqt ideg tamurt attan d ddḥis diɣen bac ad tbeddel, ad tqeɛɛed, mačči kan la JSK tekkat azal-is, ula d nettat ad tbeddel di le domaine sportif. Lɣaci tteffɣen-d ar iberdan, tettwalim ttmanifistin bac ad tbeddel lḥala. U teẓram d acu i d-iḍran gar ussan-agi kan, imi mbeɛd imi d-iduwa di la Suisse uselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen akkit, le Premier ministre Ahmed Ouihia a été remercié, donc il a déposé la démission-ines, ssulin-d Mass Bedwi, Nurdin Bedwi, d netta i d le Premier ministre tura, wa t-iɛiwen vice-premier ministre Remḍan, qqaren-as Remḍan, Remḍan Leɛmamra. Ẓer ma Remḍan, déformé, qqaren-as Remḍan Leɛmamra, neɣ akka i d isem-is dɣa d ṣṣeḥ, Remḍan Leɛmamra, netta i d le vice-premier ministre. D acu kan, wid yettmanifistin, agdud yettmanifistin deg iberdan, qqaren ayt ur t-neqbil ara. U diɣenni aṭas n wid yeɣran lqanun, ddṛwa, nnan-d ayakini ur yesɛi ara lsas di lqanun, ama i la constitution, ama di tɛerfit, ur yelli ara, donc ussan i d-iteddun, ladɣa azekka, aṭas n leḥwayeǧ ara d-ibanen, ɛla xaṭer ula d le Conseil constitutionnel ad d-yefk ṛṛay-is azekka, obligé ad d-yefk ṛṛay-is, xas akkenni yenna-yak Ɛebdelɛaziz Bouteflika yerutiri iman-is, ma yerutiri iman-is, yerutiri kan iman-is en tant que candidat i wiyiḍ. Wiyiḍ ur rutirin ara, donc ma ur rutirin ara, il est obligé ad d-uqem. Ma yenna-yak j'annule les élections, est-ce que semḥ-as lqanun ad yannuli les élections? Amek, comment ça se fait? Donc, mi ara twaliḍ akk di tilivizyuwat neɣ tilizriwin n tmurt n Lezzayer, les constitutionnalistes, d wid yessnen lqanun, kkaten deg wayakini, nnan-ak il y a un problème, un problème de droit qui se pose. Ncallah kan ad d-yaf tifrat, u ad d-yaf tifrat di leṣlaḥ n tmurt, anda akken teẓram, azekka ad kemmlent les manifestations, dagi kan i Tizi Uzzu ad tili une manifestation des enseignants. Ffɣen-d kra les communiqués, ma tebɣam, ahat ad nehḍer fell-asen. Il y a certains communiqués i d-yeffɣen ɣef ass-akini, ladɣa les artistes, les artistes i k-yennan nekkni ur nwufeq ara ayen d-yenna les artistes, la yiwet l'association des artistes tabaɛ l'UGTA, nnan-ak ur nwufeq ara ayen d-yenna Sidi Saɛid ɣef lɛuhda lxamisa, xas akken i tura c'est trop tard, Bouteflika yejbed iman-is, donc, mais maɛlic, nnan-t-id, nnan-ak nekkni ur nwufeq ara ayen d-yenna akka Sidi Saɛid, enfin, l'UGTA, la centrale de l'UGTA, ur nwufeq ara, nekkni aql-aɣ d ccɛeb, donc l'association-akini, aselway-nnes Mass Rabeḥ Uferḥat. Azekka diɣenni, donc, ad d-yili une marche des enseignants d akken di Tizi Wezzu, ad nruḥ i la direction de l'éducation, ad nejmeɛ i la direction de l'éducation, syenna ad d-ruḥen ɣer, amek i s-qqaren, ad d-ruḥen ar, ad d-ruḥen ayama la maison de la culture. Ɛla ḥsab akken d-iffeɣ sɣur yiwen umeɣnas n syndicat-akini. Donc, voilà, u xedmen-d la déclaration, la déclaration-agi aṭas i tt-istenyan, aṭas i syndicat i tt-istenyan, xemsa neɣ setta les syndicats i tt-istenyan, setta les syndicats i tt-istenyan. Donc, voilà, donc, takini, surfet-iyi, takini, setta les syndicats-akini, ça concerne l'Union locale de Tizi Ouzou, section syndicale du secteur de la sécurité sociale. Ok, c'est une déclaration nniḍen, anda i k-nnan nekni tabaɛen l'UGTA, wid nekni nnan-ak nekni ur neqbil ara ayen akka i d-yenna la centrale syndicale n l'UGTA. Donc, tagi d yiwet, tis snat, donc, voilà, llant diɣen les marches ass-akini di lwilaya n Tizi Wezzu, ladɣa tin i d-yellan di Larebɛa n At Yiraten, di Larebɛa n At Yiraten tella-d une marche, ma dagi di Tizi Wezzu, c'est la grève générale, ad tettwalim kullec yeɣleq, kullec yeɣleq dagi di Tizi Wezzu, ulac d acu i ifetḥen, menɣir yella une boulangerie neɣ llan kra znuzuyen zdat le marché couvert. Marché couvert xas yefteḥ, walu ur yelli daxel, ur d-qḍin ara, neɣ ur ufan ara ad d-qḍun ikummersiyen. Donc, voilà, yella kan, llan kra n wid iznuzuyen lxeḍra zdat le marché couvert, sersen sselɛa-nsen, u zzenzen i lɣaci, qḍan lɣaci normal, bla ma yella-d kra n wugur, ur yelli ara kra n lmacakil. Yella-d diɣen ass-agi di tlemmast n temdint, i la place Lɛemmari Meẓyan, tella-d un rassemblement akkagi de militants, tabaɛen ayen mi qqaren le mouvement citoyen, yenna-d un petit rassemblement dinna, anda i d-fkan lwelha-nsen ɣef wayen d-iḍerrun dakini i tmurt n Lezzayer. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Donc, tura ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i hedreɣ 23 dqayeq. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, allez-y, ad wen-fkeɣ 7 dqayeq. La musique, ma tessawlem-d d lɛali, ma ulac, ad wen-iniɣ bye bye. Surfet-iyi, ticki ttqeṣṣireɣ akkagi, c'est ma manière de travailler. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion ad d-tinim awal-nwen ɣef wayen d-iḍerrun, ama f le programme prospection n la JSK, ama f wayen yeɛnan tasertit, maɛlic, meɛna s tin leɛqel, d acu neḍmeɛ deg-wen ad d-tessiwlem avec un appel vidéo. Tebɣam ad d-tinim, ilaq un appel vidéo, ladɣa ayen yeɛnan tasertit, anda kul yiwen il doit être responsable de ce qu'il dit, bla lxuf, ur ttagadet ara, ulac lxuf, lxuf, lekteb, yenna, akken i s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeṛ f lxir, lekteb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lxuf. Lxuf yurew-d tirrugza, tirrugza tɣelb-it nnyab. Tirrugza tesɛa-d tidet, surfet-iyi. Ayt Mengellat i tt-issnen mliḥ. Tanemmirt-is, yemla-aɣ-d aṭas leḥwayeǧ, iberdan n Lewnis Ayt Mengellat. Lekteb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lxuf. Lxuf yurew-d tirrugza, tirrugza tesɛa-d tidet, tidet ma taweḍ lḥedd-is, ad tesɛu lekdeb d mmi-s, lekteb yurew-d lbaṭel. Vraiment, il y a une belle philosophie, la chanson-akini. Voilà, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Donc, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawra-kini. Ma tessawlem d lɛali, ma ur d-tsawlem ara, ad nemlil i tegnatin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Allô? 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 Bon, aql-aɣ d Amal i d-issawlen, tkupi. Bon, maɛlic. Allô? Azul fell-ak a Dda Muḥend, amek telliḍ, ça va? Azul a Amal, ça va, lḥemdullah, i kemmi, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah, tilin yakk ça va? Aql-aɣ mollo mollo, on essaye, on se maintient. Écoute, lḥemdullah, ad nini lḥemdullah ɛla kulli ḥal. Bien sûr, hadi hiya, lḥemdullah. Voilà. Amek? Voilà, toujours ad nehḍer ɣef la grève, toujours la grève-nni yellan yakk dinna, neɣ franchement tban à 100%, rien à dire, hein. Wallah. Wallah, franchement, wallah, pour une fois, yeddukel wawal-nsen, ncallah ad d-yawi ayen yelhan, ncallah. Ncallah, ncallah. Ih, ma yeqqim yeddukel ad d-awin, mais ma bdan beṭṭun, ma beṭṭun, c'est problématique, bien sûr. Non, non, je pense que abrid-agi, ils sont bien conscients belli qu'ils sont obligés, en quelque sorte, ad ilin, ad sɛun yiwen wawal, l'union gar-asen. Ulac aqbayli, wala akka, wala akka, kif kif, d Izzayriyen yakk, c'est tout. Il s'agit de faire un bon système, ici, imdanen akk ad ɛicen akken iwata, c'est ça, hein, c'est ça l'objectif-nneɣ merra, hein. Bah oui, bah oui, tout le monde a le droit à une belle vie, hein. Absolument. Voilà. Tamurt-nneɣ yakk, hein. Ilaq ad tqeɛɛed, parce que akkagi, akka tleḥḥa akka tura, teffeɣ ɣef kra, mais oui, la majorité ur teffiɣ ara fell-asen. Voilà. Bien sûr, bien sûr. Bah oui, bah oui. Akken as-qqaren akken ad tzad, ad tebrez, nni qqaren akken, ad iban. Ah oui, oui, oui. Il faut, au bout d'un moment, akka, c'est tout à fait normal. Qqaren-ak annect tebɣuḍ, yili ɣezzif yiḍ, mi d ulaqrar ara ad yali wass. C'est comme ça, obligé, au bout d'un moment, ilaq ad tbuja, ad tbuja. Voilà. D awal lɛali, d awal lɛali, absolument. D acu bnadem ad yessexdem leɛqel-is, qbel ad ineggez walbeɛḍ, ilaq ad imeyyez anda ad d-iṣbeḥ. Aya. Ilaq kan tilufa ad ddunt pacifiquement, parce que la violence, ça ne mène nulle part. Voilà. La violence, ça mène nulle part, que des problèmes i d-tettawi, que de la violence nniḍen ad d-ilalen, et c'est tout, hein. Ah oui, il vaut mieux doucement, inchallah, kullec ad yeffeɣ ɣer tafat. Voilà. Doucement et sûrement, inchallah. Inchallah. Voilà. Et ḥeqqa, lmatch-nni ad yili neɣ ur d-yettili ara? Anwa lmatch? Winna Lemdiyya neɣ win Red Star? Non, non, oui, Lemdiyya. Lemdiyya, normalement, ad yili. Sauf événement imprévu à la fin, donc il peut être annulé, hein. Ouais, ouais, je comprends, c'est normal après, hein. Avec tout ce qui se passe, les marches, risque de dérapage, yezmer lḥal ur d-yettili ara, à la dernière minute, akini, on l'annule. Voilà. Mais c'est possible, c'est possible à reporter la prochaine fois, hein. Pour des raisons de sécurité, neɣ kac ḥaǧa, ad d-inin akka. Pour raison de sécurité, neɣ akini, il va être annulé. Voilà. C'est normal, hein, là, ça se comprend, c'est logique. Voilà. Mais il est reporté à, ça se comprend les conditions, pourquoi, tu vois. Avec ce qui se passe, ça se comprend. Bah oui. Voilà. Et stade-nni n JSK jdid, anda i yewweḍ? D'après akken i ttwaliɣ nekkini les vidéos sur YouTube, ur yettɛeṭṭil ara ad ifuk. Normalement, qrib, twala xedmeɣ-d une photo-ines, une vidéo, xedmeɣ-d zgelli, ssufɣeɣ-d une vidéo. Ffɣeɣ-t-id mbeɛd, ɛla kulli ḥal, ur kcimeɣ ara ar daxel. Normalement, ça avance. Normalement, dans un mois, un mois et demi, yezmer lḥal ad ifak. Voilà. Inchallah. Parce que tura walaɣ la vidéo bi d-ɛeddan, la xedmen tura winat le gazon yakk i d-ceɣlen. Ur kcimeɣ ara ar daxel. Balak je vais solliciter bac ad kecmeɣ ar daxel. Parce que ẓran nekkni pour filmer neɣ kac ḥaǧa, il faut des autorisations, il faut passer par la direction de la jeunesse. Donc, c'est comme ça, akid les règles. Voilà. Non, ça, c'est normal, c'est normal. L'essentiel, les travaux, c'est bien, franchement, c'est un plaisir. Non, ça avance. Tura, normalement, l'année prochaine, normalement, dinna ara telɛeb la JSK. Inchallah, ya Rebbi, inchallah. Voilà. Wali le stade, c'est un plaisir. Bien sûr, hein, c'est un très beau stade, hein, c'est aux normes internationales, hein. Même l'équipe nationale, yezmer lḥal ad truḥ ad telɛeb deg-s, hein. Parce que c'est pas juste, il y a pas que le stade, justement. Fini, oui, ad comparer acḥal i d-yesqam le stade n Wehran, par exemple, akked le stade n JSK, parce que JSK, c'est un complexe, mais c'est pas un stade kan akken weḥd-s, hein. Ah ouais, ça a coûté cher, yeɛni, medina ṣṣeḥ. Ah oui, après, tu vois, même les ralentis, les travaux, au bout d'un moment, ils ont abandonné le projet, c'est pour ça le retard qu'il y a là. En même temps, les frais ont badulin. Ttalin les coûts des produits, ttalin les coûts n 2010 ar tura 2019, il y a une grande différence, hein. Bien sûr, bien. La dévaluation du dinar, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ, donc. Exactement. Eh ben, écoute, nettmenni, inchallah, ad tfuk le plus vite possible, inchallah, ad bdun fell-as, inchallah. Le stade rebḥen, inchallah, wa nerbeḥ yakk fell-as, inchallah. Inchallah. Merci. Akka, ya Dda Muḥend, ula ara hedreɣ fell-ak. Merci. Non, non, nullement, au contraire, c'est bon. Merci. Merci d'avoir été fidèle. Ah, mais c'est un plaisir et c'est un devoir. Ilaq ad nesteqsi ɣef tmurt-nneɣ, nesteqsi ɣef leḥbab, nesteqsi JSK, c'est normal, hein. Ɣas deg nettɛici deg. Merci, merci beaucoup, Amal. Voilà, ǧǧiɣ-awen lehna, et à la prochaine fois, inchallah. Aya, ttsellim ara fell-awen. Slama. Slama. Donc, tanemmirt i Amal i d-issawlen di Lyon, di Fransa, tettabaɛ daymen tadwilt-nneɣ, bon, ça fait plaisir qu'elle donne son point de vue. Imeddukal nniḍen ttun-aɣ, tanemmirt, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ad ken-id-mlileɣ tadwilt nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.